Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendên hêja û delal, ev dem û hemû demê we xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Civak û Bahwerî dikin. Belê beşdarên hêja û delal, temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser şahidin li ser mirov roja qiyametê. Belê di hal û kewnê dinyayê de birayê me xweha me. Dema ku pirsgirêk çêdibin ew pirsgirêk diçê dadgehê. Li dadgehê dadkar heye, qadî, her wiha Xwediyê pirsgirêkê hene di mirovin pirsgirêke ketiye navbera wa û qadî jî li her du rexa guhdar dike. Dema ku pirsgirêk ne zelal be her yekê şahidê xwe tînin. Lê belê şahidê dinyayê şahidê dinyayê bi çi awayî ne? Dibe ku ew şahidaya wicdanê xwe bifiroşe, mala rexê dîtirê bi wê şahidebûna xwe xera bike an tadariyê bigihînê de. Ya dibe ku ew şahid Ji bo temaiya dinyayê rexekî wî bertîl kiriye, nê şahidebûnê nedê yan jî ji tirsa rexê din ve xwe ji pirsgirêkê dûr bike. Û dibe ku mirovek bê jî şahidebûn kê bide lê ew şahidebûna wî wilo ne zelal be. Xweşik ê dadkar an ê qadî li ber naxe û wilo şahidebûna wî ne zelal e, yanî mirov jê ji wê şahidebûna wî nagihêje ti encamî. Lê belê em ê sibe di nav lepê xwe dakevin birayê me xweha me. Dadgeha bi rastî roja qiyametê ye. Qadiyê mezin Xudanê Îzzetê ye. Dema ew mirovê gunehkar, ew mirovê xerab, Xwedê Teala lêpirsîn jê dike te çima te'darî kiriye, te çima kuştin kiriye, te çima filan guneh kiriye, bêguman hinganê jî însan li ber xwe dide. Dive xwe berî bike. Bi çi awayî mabe heye vira bike yanî ji xwe em dizanin kes nikarê fena an derewa li Xudanê Îzzetê bike. Lê belê Xudanê Îzzetê heft şahida jêr amade dike. Û ew şahidê roja qiyametê ne wek ê dinyayê ne qet naşbên ê dinyayê. Ne tên kirîn û ne tên firotin. Yanî ne û ne wijdanê xwe xera dikin û ne fena dikin û ne bêbextiya dikin. Ji rastiyê pê ve ji devê wa dernakevê û tiştê gotîtine wek eynê wê dibêjin ne kêm dikin ne zêde dikin û ne ji kesekî re jî xweş dikin. Lewra bi emrê Xwedanê îzzetê wê şadebûnê didin. Ji bo xatirê em nas bikin her heft şahid. Kî ne û karê wa çi ye? Ji bo xatirê ku em nas bikin, çima Xudanê Îzzetê jimara hefta an reqema hefta hilibijartiye û gelek ayetin pîroz di Qur'ana pîroz de di jimara hefta de hatiye ziman, heft azman, heft erd û em ê temamê ji mamosteyê mêvanê xwe em ê bibîzin. Û em nas bikin her şahidê ku roja qiyametê li mirov dibe şahid karê wî çi ye, arkê wî çi ye? Û pirsên rengînê giranbuhayî din di mijara me de hene û temam girêdayî şahidebûna li ser mirov roja qiyametê. Em ê va pirsa temama ji mamoste. Mêhdî El-Huseynî bikin. Mêvanê xeleka me ye Mamoste Mêhdî El-Huseynî, mamosteyê dîrok û olî, her wiha endamê Kongira Îslama Demokratî. Em jê dibêjin mamosteyê giranbuha tu bi xêr hatî bernama me, bernama Bahwerî û Civak. Bismillahirrahmanirrahim. Welhamdulillahi Rabbil alemin. Wesselatu wesselam ala eşrefil murselin ve xatimin nebiyyin ve rahmetullahi lil alemin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ve esteftihu bile zihran ba'da. Ewna şikra seydayê xwe dela dikim ve şikra qenatê dikim ve etemenna li miletê me û şabê me li îzdîhar we teqedim û ji qaîdê me ji sicnê xilas bi û efkarê qaîdê me oksîcînê li heyatê li şuûb fe çima însan nikare bê oksîcîn biheçî fe efkarê qaîdê me oksîcînê li beşeriyetî cema. Belê mamoste ji xwe mijara me di derhema heft şahidê ku li ser însan dibin şahid yan ew ê ku roja qiyametê li mirov dibin şahid, şahidbûnê li ser wî didin. Kî ne û jimara wa çi ye? Berî em têkevin mewdu'ê şuhûd seb'a, el-însan gava li kewn nere, el-muteemmil fî hazel kewn, ê li dinyê nere, çi însanê li vê dinyê diayîşê û ya'mil li xeyrîhî. Çi însanê heye yehya we ya'mil li xeyrî ji xwe re dike. Ala sebîl mîsal av ji erdê re ye. Erd ji nebat re ye. Nebat ji heywan re ye. Heywan ji însan. Ez însan ji kê re ye? Li xaliq el erd ji Xwedê re ye. Îzin xuliq el însanu li xaliq. Xaliq el erd we sema. Ev însan hatî wicûdê li sebebên. Ewlen xelîfetullahi fil erd û a didwa lil îbade. Fel îbade bi mane el am taatun tewîye. Taatun tewîye memzûcetun bi muhabbetin qelbîye esasa marifetin heqîye tufdi îla seadetin ebedîye. Îzin Xwedê Teala bi ma xeleqtul cinne wel inse illa liya'bidûnî, illa liya'rifûnî. Ibn Abbas dibêje ya'bidûnî ya'rifûnî ya'rifûnî nas bikin ez Xwedê me innenî ena Allah la ilahe illa ena. Innenî ena Allah la ilahe illa ena fe'bidnî ve aqim salate li zikrî gav tê bû seçûm. Îzin Xwedê Teala însan xuliqandiye li hedefên, li gayetên çi tiştî heye el kewnu kullehu xuliqe li xidmet însan ve xuliqe el însanu li îbadetil xaliq ve marifetil xaliq. Ve lizalike Xwedê Teala heft şû ser danînê. Heft şû ser danînê şahidê ewwel ez zeman. Dem. Zeman zemen. Erê demen dem kurmancî dem. Dem. Şahidê sani el mekan erd. Şahidê siya zimanê însan. Şahidê çara destê wî erkanê însan. Dest û lingê wî û çavê wî û guhê wî. Şahidê pênca melaîke. Şahidê şeşa kitêbê melaîke ê nivîsînin. Şahidê hefta xaliqul erd ve sem Allah semene. İzin Xwedê Teala heft şahid danî ser însan. Heft şahid ser însan wel însan la yedrî bi nefsihi. İzin heft şahid ser însan. Eynema teca fi hazil itticah însan dimeşe. Belê belê. Ê baş e heft şahid tu dibê Xwedê Teala li ser însan danîne. Û me di pêş gotina xwe de jî me got sedema ku Xwedê Teala reqema hefta jimara hefta hilbijartî çi? Ewelen Seydayê Delal Xwedê Teala berî xelq li kewnçê kane erşehu alel me. Erşê wî ser avê bû. Xeleqa semawati l-ard. Fe Quran dibê çi? Huve lezî xeleqa semawati l-ard fi sitteti eyyamin thumma istawa alel arş. Bu heft. İzan sittete eyyam ve yevm es-sabi istawa alel arş. Fe izan raqam seb'a 27 derba Quranê de hatiye. 27 derba û ewil reqem di Quranê tê di Sûret el-Beqere ayeta 29. Xwedê Teala dibê çi? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Huve lezî xeleqa lekum ma fil ardi cemî'an. Thumma istawa ila sema fesewahunne seb'a semawatin. Fesewahunne seb'a semawatin. Ve huve bi kulli şeyin alim. İzen Xwedê Teala heft ezman çêkirine. Heft erd çêkirine. Û merahil xilqil Adem heft merahilê wê ne. Û insan gava çêdit bi heft merahila dire. Û tekwînê cenîn lêk çênab nakemil zikê ca xwe de illa ma hefta de. Illa ma hefta de. لذلك Xwedê Teala رقم حفتا كلمة توحيدي كلمة توحيدي لا إله إلا الله محمد رسول حفت لا إله إلا الله محمد رسول الله حفت كلمة إذا كلمة توحيد لا إله إلا الله محمد رسول الله حفتي. Quran nezilî ala seb'etî ehruf. Nezilî ala seb'etî ehruf Quran nezilî ala seb'etî ehruf. İzen minerin el-insan el-ard minere. Gava her sil meşki yecid ala seb'etî a'da. Gava dir sucudê seb'a a'da. Gava her hecê yatufu hewle el-beyt seb'ete eşwat. Heft derba. Gava her remîl cîmar heft gevra davê heft gevra davê cî. Gava se'î beynî Safa û Merwe heft derba dirûtê. Xwedê Teala zikê dibêje meselî seb'u senabîlîn. Seb' senabil. Seb'u senabil. İzen Xwedê Teala ji Resûl xwe dibêje atênake seb'an minel mesanî wel Qur'anil azîm. Seb'an minel mesanî wel Qur'anil azîm. İzen tabaqatu zirre heft in. Mecmû'a أيام الأسبوع هفتن أيام الأسبوع هفتن سبعة يظلهم الله في ظل يوم لا ظل إلا ظل هفت أصناف الموبقات الملكات هفتن رؤيا ملك مصر هفت بقرة وحفصا بليتن سبع حفت رؤيا ملك هفتن عجائب الدنيا سبع معلقات عربة في وقت في العصر الجاهلي معلقات سبع المعلقات السبع. Ev temam me fêm kir çima Xwedê Teala reqema hefta اختيار kiriye. لأنه خوي تعالى بدأ عندما خلق السماوات والأرض خلقها في سبعة أيام. Newlo maşallah gelekî te xweş وحتى got. دبيجن لو ولع الكلب في إناء أحدكم فليغسل سبع مرات حف دربات بشو حف دربات بشو إذن أيام الأسبوع شيء اسمه أسبوع أم دي أيام الأسبوع حفتن لو كنت على وقت الدنيا حفت رجاء تشكر رجاء أول واحد الأحد رجاء الدواء الاثنين رجاء شيء ثلاثة رجاء شهر أربعة رجاء بنجا الخميس جمعة صدر في القرآن فأبو حفر أيام الأسبوع أب أيام الأسبوع سبعة سبحان الله ورقم سبعة Erê زر سبعة قارات أجا- سبعة المحيطات سبعة قارات الدنيا سبعة محيطات في الدنيا سبعة حتى الطيور أسراب الطيور تفرن رقم سبعة تفرن ما شاء الله. أسراب الطيور إذا رقم سبعة والله براسي يعني دبي سبحان الله زرافي هالقاسي قركاوي درجة دبي حفت فقري بهنا حفت قرية حفت موفكي قركاوي هنا جراس. وغيرك هقا بشوش قد بحفت أو جراس فقري أو جراس سيدايا ملا جاسر سيدايا ملا جاسر د درهما رقم حفتا ده نيفساندنك خوش نيفساند بو براسي جي مروف جي تير نابه خودي تعالى خيرا ومظن بكي لبلي امي فكر مجارة اخوه تفضل شهادة يكمين تقود دمه زمانه زمان يعني تكاريج مرشلوفا بكي ماموسى زمان من نبدأ برمضان جاء رمضان ومضى وأتى العيد وانقضى روجيها تشو وعيدها تشو ها إذا تتشتهي له بداية وله نهاية له بداية وله والإنسان له بداية كالزرع وجنم وزرع بدايته يتحصد فإذا الليل والنهار شفروا زمن شفروا زمن سر إنسان شهادة سنة جاء خط جعل الليل والنهار خلفة يعني دوها إذا استفادة بغيشان زمن وقت آه. إذا جعل الليل والنهار خلفة إذا الاستفادة الزمن الوقت وقت الإنسان شيء من لحظة الولادة حتى لحظة الوفاة أفقت يناية دنيا إنسان دنيا إنسان دنيا ملايين سنين براميني إذا لحظة الولادة حتى لحظة الوفاة العمر مسافة ما بينهما الوطن شيء أما إلى الجنة أما إلى النار إذا استفاد من الزمن استفادك الزمن وعملك وطاعتك فموطني جنة عمل لك موطني نار فإذا شاف أورو بان إنسان كد بأن يوم جديد وعلى عملك شهيد از روج روج نهم يا انسان يا ابن ادم از شفكي نهم تتشعملي بك اجترب سجين قال شو ما فذكر حتى يوم القيامه والرسول بيجي عليه الصلاه والسلام نعمتان مغبون عنهما كثير من الناس الصحة والفراغ الصحة والفراغ يعني أنا صحتي تكار عبادتي بك تكار ذكر بك تكار الجامعة تكار بك سبيت بندمه رسول بيجي عليه الصلاة والسلام قال يا هاجم جرب اغتنم خمسا قبل بينشتا بقر بري بينشتا بينجا بقر بري بينجا وشي وحياتك قبل موتك حياتك قبل موتك إذا خوي تعالى بان إنسان كذبه وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات أعدت للمتقين يعمل لكم وسابقوا إذا إنسان ديفيج دي استفادة بكم زي كون استفادة بكم وقت إنسان حياته وقت يشو حياته يشو حياته يشو فإذا دق... من الشعراء شوقت بجد بدقات قلب المرء قائلة إن الحياة دقائق وثواني إذا ما شوفوا روبي ساعات انسان قابس دقيقات الساعات حر ساعات دقيقة استخدام بك حر ساعات دقيقة كان نار قال قل الله احد بخيني قال بنجر بخيني شقا خير هي فقل الله احد شار آية. 14 kelimetin 44 harfin leke 440 hasene û sê derba tu bixwînî yuadil ختم القرآن في دقيقة چند derba dikarî استغفر الله العظيم لا اله الا هو الحي القيوم اتوب اليه دقيقة استخدام هر ساعة دقيقة سبحان الله وبحمده عدد عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه چقدر قال بيجي دقيقة چقدر قال بيجي اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. دقيقة إذا هر ساعة استفادة بيجي دقيقة. أب دقيقة اشتد برصيد اشتد برصيد. إنه إنسان رجع قيامته ميزانه فأما من ثقلت موازينه وأما من خفت موازينه فهو في عيشة راضية فأمه هاوية. إذا الإنسان إن الحسنات يذهبن السيئات، إذا إنسان خراب شقة عمل بك شقة عمل زمن، إذا الإنسان تسجله إنسان. أما مثلا أن رمضان شو بفقره، أما الإنسان إذا رحل لم يعد نما بتقرب. إذا يا إنسان استفادة وقت استفادة. فإمام الغزالي رحمه الله جد بجد يا إنسان يا إنسان واحد يا إنسان تبني على أرض وجه الأرض قصر قصر آفتك وعما قليل بطنه قرب بيش افتراك تتكلم عرض هنا. اذا عمال تربير جيبك قصر جيبك اعمل للقصر وللقبر حر دربك عمال بيش نجم الطرف كبير. وجبرائيل ده كسر محمد عليه الصلاه والسلام وعش ما شئت فانك ميت. اذا يا انسان شقت بعيش الدنيا نهايتها تموت. اذا استغلال الزمن بك اف زماني هان جبوت سبيهر جم رب العالمين لك مقام كبير عند رب العالمين. جاء سجل الانسان سجل. يعني زمان شادبوني الانسان ديرو جا قيامته تشاوا ما مسته زمان تبيجي زمان تبيجي شوفوا بي مثلا ميجا نيروكر ميجا عسكر شو حجي خيركر حمد الزمن سجل الانسان سجل زمان سجل وروجا قيامته شهد. حتى العبادات ما مرتبطه بالوقت. حتى العبادات مثلا الصلاه وتعال بان الصلاه كانت على المؤمنين كتابا موقوتا وقتها محدده وقت. امنا كان عصر بكر امنا كان مغرب بكر مثلا تهر روجي بقى وتعد بصوموا لرؤيتي وافطروا لرؤيتي. اذا وقت تيار حج الحج اشهر معلومات تيار جبل عرفات إذا جبل عرفات نسكن وقت حجيتنا. زكاة فتعال قوتي إيه زكاة الزرو آتوا حقه يوم حصاده وإيدي صالصة الحول حول. إذا وقت حما وقت يعني وقت بخش هدبوني لسر إنسان دي رجا قيامتي بتشا واي شادبوني دي يعني بتشي تعالى زمن يتكلم او بمعنى يعني وقت زمان دي, دي يعني دبيجي انسان تبفالاي مجلس خبردا تش خرابيه بيفنت كر تت فلان وقت ده خرابيت كر تت فلان وقت ده گناه دكر بفي اواي ابدا. اي باشه تقول شاهد دوا جهه يعني عرده عرض نعم المكان عرض شلو شاهدموني انسان رد ما مسته المكان سيشهد على الانسان يوم القيامه. انا ام امس ام عبد بن يامري ومسر عرضيني ومسر عرضين مشي. إذن بن ياما عرضي ومسر عرضين مسر عرض مشي. أف عرضها خويت عاد بيجي منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. أف عرضها خديم بخمر بيجي ما من عبد يسجد ما من عبد يسجد في بقعة من بقاع الأرض في بقعة من ما من عبد يسجد في بقعة من بقاع الأرض بقاع إلا شهدت له يوم القيامة وبكت عليه عندما يموت. ما شاء الله. بقعة هي كلها السجودي أو بقعة شد بالشهد رجع قيامتي. فإذا عرض أب عرضهان تحرك أسركي بهر تشوف بلدك جميك مشك تشارعي مشاب زخير خديبك تشوف مطبخي زخير خديبك تكلم بجهاز تكت سيارة خسير أب حمشتت بالشهادة حمد بالشهادة الإنسان. فخوي تعالى في سورة الزلزلة يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى على رسول صلى الله عليه وسلم الصحابي أتدرون ما أخبارها؟ قالوا الله ورسوله أعلم. فقال أخباره ستشهد على الإنسان ما عمل عليها. فعرض بها هنا في منطقة شو سجودي، في منطقة اغتابة، في منطقة سرقة كر، في منطقة خير كر. إذن أب عرضها شبق عرضك أو بقعان شرط بالشهادة رجع قيامته. وخي تعالى عرضي يمثلين دبيتشي إن تعالى عبد شكل شكل حيوان ينطق ويتكلم. إذن الأرض يقلبها حيوانا ناطقا تتكلم ذلك. إذا خوي تعالى عرضي تقلبني وقت شكل حيوان أو حيوان زمان دي دي, دي, دي اشتغل إنه فلان كسر لو فلان كسر. إذن اغتاب وصلى وزكى وحج حسب الإنسان. أو دي بيجي إنه خوي تعالى يحدث في الأرض كلام شكل خوي عرضي تكلميني أو خوي تعالى إلهامي دي دي, دي أو عرض الشغلي أو عرض الشغلي. إذن. Li erd erd ser însan şehidê. İzen Benî Selîme Benî Selîme li Medîna Munewwera xaniyê we dûrî dûrî camiyê bû. Xwestin bê nêzîkî camiyê. Got çima ku dûr e? Resul war got li cihê xwe bîne diyarukum tektubu asarakum. Diyarukum tektubu asarakum. Xwe Teala Suret Yasîn dibêje inna nahnu nuhyil mewta ve nektubu ma qedmu asarhum ve kulle şey'in fi ahsaniha fi imamin mubin. Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam ma yesma'u sewtel muezzin min ins vel cin vel şecer vel hecer vel meder meder kesek illa şehide lehu yewmel qiyame. İzen çi tiştek dengê muezzin dirêdî jêr dibe şehid yewmel qiyame. İzen çi insanê li erdê bikî siwaen kane selben em icaben fel erdu Seteşhedû lil însan yewmel qiyame. Aleyhî em lehu. Erê erê. Ê baş e mamoste. Te got şehedê sisiya ziman e. Naam. Rola ziman di şehdebûnê de bi çi awayî ye? Xwedê Teala jê ji ziman dibêje, Biştexil çikek wî, teşhedû aleyhim elsînetîhim we eydîhim we erculihim bîma kanû ye'melûn. We ziman gava giş ziman qit'ak lehm e. Perça goşt e. Perça çûçik e. Ev ziman, ziman qeri qencê jê bike, qera neqencê jê bike. Yê qencê kir, kesebe nas alemê digire û lehu cê wî cinnetê. Yê neqencê kir, alem cê dûrî dire û cê wî agire. Îzin ziman perça goşt e. Perça goşt e. Rê çi qas kar şexire ev însan, çi qas kar bişexire, çi qas şexire însan. Îzin ev zimanê însan şexire, fe zimanê însan, zimanê însan qelema melaîkete ye. Û tifa wîna, hibra wîna û ada cism însan qurtasek, kitêb in. Fe meleket secî sê secdan ser însan. Fe Xwedê Teala ji ziman dibêje. Gava Xwedê Teala ziman dibêje biştexil, îzen yek hat cem Resûl aleyhisselam, Sufyan hat cem Resûl got çi ye ez çi bitirsim? Zimanê xwe derxist Resûl aleyhisselam got haza. Zimanê xwe pêxember derxist got xif aleyke min lisanike min zimanê te zimanê xwe berda fehuwe seb'un wek tu bê şûr te berda şêrê gurê te berda rûvî te berda namî dişe hema dikuje. Fe zimanê xwe însan çiqas zêde kanel kelamu min fidda fe sikutu mîne deheb. İzin samtu İlla bima yurdillah. İlla bima yurda. İzin zimanê te şahidi ser te. İzin ya insan vî zimanê istixdam bik fi zikrillah. في ذكر الله الامر بالمعروف كلمة عن طيبة الكلمة طيبة صدقة تبسمك في وجه أخيك صدقة الامر بالمعروف صدقة النهي عن المنكر صدقة اذا تم ايجابي جانب السلبي جهاد جانب السلبي مهلكة للانسان جانب السلبي مهلكة للانسان فاذا الانسان في خواج زماني خو بكر حافظ Yani li gor ku ez te fêm dikim mamoste ji bo ê ku li me beşdar in jî li me jî temaşe dikin bizanibin Ev şahidê ku te anîn ziman bêhtirî xwe ev şahid in li ser wan kesê gunehkar. Dema ku Xwedê Teala jê dibêje ebdê min te filan tişt kiriye dibê na min nekiriye. Xwedê Teala şahida jêr tîne. Yê yekemîn dem e, zeman e, yê dîtirê erd e, yê dîtirê ziman e. Yanî evaya şahidebûnê li ser însan din û te filan tişt gotiye, te filan tişt kariye, filan wextî li filan deverê. A'da cismê însan, cismê însan gesa tu kefir lîsan dibê tu rast bû em rast bûn, tu xwar bû em xwar bûn, em te de. Erê dibê ittaqîllahe fîne, hefza me. Îza seqemte seqemna we îza a'wececte a'wececna. Îza ez ziman û pêxember dibê la yesteqîmu el-însan illa îza seqame lîsanehu. Îza îstîqametê lîsan dirûrî. Rast e. Ê baş e mamoste, te got şahidê çara jî Ev dest û piyê mirov in. Zim her wiha ziman û çav û guhê mirov in. Ev temam jî roja qiyametê şehadebûnê li ser insan din bi wî sûc an wî gunehê ku kiriye. Ji xwe me got şahidê yekemîn erd e wê şehadebûnê lê bidê û zeman e û erd e û ziman e. Ev temam jî ew insanê ku dibê min filan guneh nekiriye Xwedê Teala dihêlê ku erd an zeman Bipeyive an ku qîma wî neyê jî dihêlê zimanê wî li ser wî şehadebûnê bide. Her wiha cewarihê wî, cewarih çi dişin, dest û lingê wî, çavê wî û guhê wî, ev jî şehadebûnê li ser din. Ew çilo şehadebûnê didin mamoste? Însan gava Xwedê Teala sual dike, ziman heme tişt nabêje. Zimanê însan eyûbê xwe hîçî nabêje. Hinka dixetînê, hinka dibêje, hinka dixetînê. Fe Xwedê Teala li qemetê dibê bi tîbar te giş de got, Nextimu ala afwahihim. Devê wan digire ve tukellimuna eydihim ve teşhedu erculuhum bima kanu yeksibun. Dibê el yewme nextum, nexluq. Dev digirin, ziman digire, tukellimu eydihim. Texeyel ev destê biştexile. Texeyel ev dest biştexile. Fe gava însan pişmê dibê Subhanallah welhamdulillah la ilahe illallah subhanallah ev telî jêr bişahid. Ev telî bêje Subhanallah. Ev teliya şehadebûnê erê. Û ga na na Subhanallah hamda û ev teliya şehadebûnê çend ta gotî eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Û ev teliyan çima insan teliya xwe bilind dike? Sebebê wê teliya xwe bilind dike. Ve gava Xwedê Teala Adem xuliqand fe nûra pêxember xist pişt dahra wî pişta wî na. Melaiket ha pişta wî nerîn. Fe got ya Reb ez dixwazim ez jî nûra Muhammedê fe xist teliya wî qebl el-mesiye. Xist teliya wî ne ev teliya qebl bêjin gava te eşhedû enne yani Muhammed rihê Muhammed ketibû vê teliyê. İzin Muhammed Resulullah qebl el-mesiye. Piştî me veger cixwe. İzin ev telî şert bi şehid. Ev telî şert. İzin gava insan nabêje izin destê insan destê insan çavê izin el dest şexilim. Nik bi eşhedim. Teşhedû تكلمون ايديهم وتشهد ارجلهم تدرجم قضية بدي شهد بخن فنجي تدونم ودور جلود انسان جلد ام شهد فانسان انسان يا كما هم بانطقنا الله الذي انطق كل شيء انطقنا الله الذي انطق كل شيء اذا جسم انسان شغله حمل جسم انسان شغله حمل جلد بشهد ايجابا ام سلبا. Ez dibêjim erê rast e. Bêtirî xwe jî ez dibêjim mamoste ev însanê ku li gunehê xwe xwedî dernekevin, Xwedê Teala va şahida li ser radikê ji bo lê eşkere bikin, lê eşkere bikin. Wek me vî qasî em dibêjin. Ê baş e me nas kir bê rola demê an a cî û erdê û her wiha a ziman, her wiha a cewarihê însan Şahidebûna wa bê bi çi awayî ye? Lê te got şahidê pênca melaîket in. Melaîket bi çi awayî şahidebûnê didin? Xwedê Teala çi însan heye di melaîket xesan ser pê ye. Iz yeteleqa el-muteleqiyan an el-yemîn we şimal qeîd ma yelfizu min qewlin illa ledeyhi reqîbun etîd. Iz yeteleqa el-muteleqiyan an el-yemîn we şimal qeîd ma yelfiz ma yexruc ma yelfiz min fem el-însan ma yexruc illa ledeyhi reqîbun etîd. Reqîb çi ye? تدري دائرة الدولة دائرة الرقابة الداخلية. الرقابة الداخلية تراقب الدائرة، تراقب الموظفين، وأب ملائكة يراقبون الإنسان، عمل الإنسان. مشكر جنة المشكر، مجاكر لم يصلي، زكاة دا أدى زكاة، روجيجز صام رمضان، حج حج البيت، شو عمل دك أمريكي، دور تشي جودن جديد كبير. قال لا إله إلا الله محمد سجلان. قلت نخرج غيبة غيبة سجلان، نيمة نميمة سجلان. كلمة توحيد إذا ما يلفظ ما يخرج من فم الإنسان كراما كاتبين كراما كاتبين فملائكة دفوج ستيفون دفوج سبي إنسان فوج ميجا سبيتي وميجا عصر زري وميجا سبي إذا يتبادلان آه. ميجا سبي وعصر فإيه سبيتي دي هو إنسان ميشكي ويا أقدر يا عصر وبيشكي فخذ على سؤال كيف وجدتم عبادي وشلو ديجن بيارت ما بتزانة أم داكتن سري ميجا سبي قل ميشكر أما بميجا عصر هات مال مشرك فخذ عاد محوت ما بينهما إذا محينة وخوي تعالى بيجي الإنسان يا إنسان ملائكات مخصصة سر زماني إنسان ياك حتى الصلاة على الرسول بيجي سجليني اللهم صل على سيدنا محمد أو ملائكات ممامي تسجيل فقط شيء صلاتك على رسول الله صلى الله عليه وسلم أو شيء جوج دافي مروف درت كيف بيفي جوج دافي مروف درت كيف أه فإذا الملائكات بن سهرانة مفارقة إنسان ناكن تم تراني أعمال إنسان سجليني أعمال إنسان سجليني ڕاستە ئەعمالی کاری ویژی و هەروەها گۆتنی ویژی پەیوی ویژی. أعمال وقودني أقوال وأفعال ڕەقیب دملێ خێرێ دە نیڤسینێ رقيب مهيئ راقبين أوامر ده عتيد ببنفسي فرقيب الآمر والناهية عتيد مهيئ للكتابة بسجل أو لا تسجل امحي أو لا تمحي إذا رقيب مهيئ يراقب الإنسان عتيد قرار ما يبيو دفتري بسجلين ناس سجلين حتى هو أمر رقيب السين آه. فإذا الرقيب آمر والناهي سجلين حردو مهيئان للإنسان لتسجيله ورجع قيمة طبعا مع الإنسان شهود بإنسان دريز وقت درن ملائكة إلى آخره تزانف عنا أو باشە تەگۆ شاهدێ شەشە نعم پەرتوک پرتوك پەرتوکە ئینسانە پرتوك گەلو ئەو پەرتوک ئا گۆڕۆژە قیامەتێ وەختێ گۆنسان بسەر دکەڤە و بهشتی بێ دبێ ها و مقرأ و کتابی نعم. ئەوە ولا یەکە دنە ژمەر شیرۆڤە بک مامۆستا كتب ملائكته بهذا كتابنا ينطق بالحق ينطق آه. بالحق آه ما شاء الله كتاب ما ينطق بالحق. Dibê ev kitab la yughadiru saghîreten wela kebîreten illa ahsaha Xwedê dibêje. Kullu saghîrin ve kebîrin mustatir mektûb. Çi zembê te biçûk mezin misecel. Kullu saghîrin ve kebîrin mustatiren mektûb. ووجدوا ما عملوا حاضرا فلا يظلم ربك احدا. ولا يظلم Xwedê Teala zanin. İzen ev kutubên melekete. İzen bil heqê biçûk û mezin secilînin. Dûre insan gava gidimire. Bad emre Nuh lil beşir. İnsan dimire. Pêr sêrê. Di do pêr dirin û yek vedigere û dûre mal nare emelê wî û ehlê wî dire ehl vedigere emelê wî. Xwe teala kullu însanî elzemnahu taîrehu fî unuqihi taîrehu fî unuqihi emelehu ve nuxricu lehu yewmel qiyameti kitaben menşuran yani meftuhan iqra kitabek iqra emelek kefa bi nefsike el-yewme aleyke hesîben fe çi însanî umî wele xêr umî bê roja qiyametê emelê pêr dadikeve qebrê Wextê gihya dixwe tatim wê kitêbayê vedike emelî pêşî dike bê xwe emelê xwe bixwîn iqra hasib nefseke nehş bê mehkema re fe hisab el yemîn û yesar îzen salla subh edda zeka حج البيت معاملة يقنجبو شعار يقنج لا تقبل الشعائر الدينية إلا إذا قبل الشعائر التعاملية تعامل كان يتعامل بريبة ولا غش ولا احتكار ولا غيبة ولا نميمة فالميزان التجاري قابا رابح به فهو من أهل الجنة قابا خاسر فهو من أهل النار. إذا خوي تعال يا إنسان تم حسب خبرك. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه عمله معه في القبر. ونخرج له يوم كتابا منشورا نشرا فتح مفتوحا. اقرأ عمل خبين أميتنا رجع قيامتي. اقرأ كتابا اقرأ عملك. كفى بنفسك اليوم عليك حسب حسب نفسك. و تقودي ما موسى شخوا شاهد حفتا. نعم. خداني عزتي. نعم. أو تشاوا تشيد بما موسى. نعم. رب العالمين أو إنسان رب العالمين. فإنسان هو تعالى بيجي من يا عبدي. شش سرتنة شهدية حفت أزم وكنا عليكم شهودا. سورة يونس الآية 61 وكنا عليكم شهودا. يعني الشهادة حفتان سرتم ياسن كنا عليكم شهودا. فرسول بيجي عليه الصلاة والسلام ما من إنسان ما منكم من أحد ما منكم إلا سيكلمه الله إلا سيكلمه فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم من عمل الصالح وينظر أشأم منه فلا يرى إلا من عمله السيء وينظر أمامه فلا يرى إلا النار تجاه. فاتقوا النار بشق تمرة فمن لم يجد فبكلمة طيبة. الإنسان في محكمة رب العالمين. رب العالمين سؤال عبدي ألم أنعم عليك؟ عبدي داتا جعف مال جن زاروك ها محمد أنتم عبدي تشما مياس بينكر عبدي كنت رقيبا على عينيك سر شعبي تبو شما تنا النظر يا حرام ذلك عبدي كنت رقيبا على رجليك تشو حرام ولا تشو جامية عبدي إذا كم إنسان محكمة فتعاجز سؤالكم استهونت لقائي استهونت لقائي يا عبدي تنزان انه تفكر جم مصيرة الجمن يا عبد تنزان زي محاسبة عن سامكم يا عبدي اذن الم اكن رقيبا على عينيك رقيبا على لسانك رقيبا على رجليك رقيبا عليك اسرت مراقباتكم اينما اتجهت فرب العالمين رب العالمين يعلم خاينة الاعين والانفس شت جم انسان هيزة وما تخفى الصدور يعلم خاينة الاعين وما تخفى الصدور خوي تعالى بيجي يعلم ان الله يعلم ما في السماوات وما في الارض إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء إن ربك بالمرصاد. فقال موسى شو؟ قال تعالى جوز غربه إني أسمع وأرى. قال الرسول عليه السلام في هذا الطائف مدنج مدديد وقلت له إذا رب العالمين مع الإنسان يراقب عمل الإنسان. إذا خشية الله خوف أخو ذيك الإنسان تهبي ويعمل يقش خوف أخو ذيك تهبي يعمل ينقش. إذا رب العالمين يراقب الإنسان ليلا ونهارا لا يخفى عليه شيء ها ما تخفى. اذا خليت بيجي من يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال شرا يرى. تتش خير بك خوياي تشر بك خوياي. جم رب العالمين لا تخفى عليه خافية ورب العالمين مطلع على الأسرار. وآية الكرسي قامت شيء يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وتعالى حكي زان الإنسان. إذن أو شهد عمل إنسان محكمة رب العالمين هو تعالى عادلة ظلم كزنك واتقوا بيجي واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. واتقوا يوما حساب يرجعوا فجأة جنب رب العالمين. خذ الظلم هناك حقوق الإنسان دو حركة بحق النادي. Rast. Mamoste ev her heft şehad tenê ne li ser insan, pêxember jî aleyhî selatu weselam yan pêxemberê ummeta jî li wan nabin şehad gelo? Na, nabin şehad. Tî ayetek pîroz heye Xwedê Teala di Quranê dibêje Bismillahirrahmanirrahim Fekeyfe îza ci'ne min kulli ummetin bi şehîd we ci'ne bike ala haulâi şehîda. Naam. Ev Resûl aleyhisselam şuheda ser umam sabiqe ye. Umam sabiqe bi enbiya nehatin, kutub sema ji me nehatin. Fe Xwedê Teala pêxember tu dibê na kutub sema ji wer hatin û Xwedê Teala enbiya ji wer û ez şahid im. Ino enbiya hatin ji wer im û kutub sema ji wer hatin û ene şahid aleykum. Yani û ummeta wî jî şahid ser umam sabiqe. Aha. Teyid Subhanallah em carna jê wextê em wilo guhdar dikin yek min ji Şêx Şe'rawî, Mitwelî Şe'rawî rehma Xwedê lê bê, wilo di derheqa vê xeleka me de wilo tiştek nêzîkê vê xelekê dibe Pêxember eleyhî selatu weselam hingî dilê wî bi ser ummeta wî ve bû roja qiyametê. Ummetî, ummetî. Dibe Xwedê Teala avaya di rûyê Pêxember de xwand û jêr şiyan got ma tu razî dibe got roja qiyametê ez emrê ummeta te bidim dest te. Yanî tu hesab war bibîn. Dibê qederekî ma yê Pêxember eleyhî selatu weselam gotiye na ya Rabbî ente erhemu bihim minnî. Xwedê Teala got îzen fela uxzîke fîhim ebeda. Em gelekî spasiya te dikin mamosteyê giranbuha. Te xeleka me zengîn kir bi va bersivin xwe yî xweş, bi va delail û ayetin xwe yî xweş. Û dîsa jî em gelekî spasiya te dikin. Allahumma bayyid wujuhana yewme yequmu nasu li rabbil alemin ve en tuzilna fi zilli arşike yewme la zille illa zilluk ve terzuquna el cennete bi geyri hisab. Amîn ya rabbel alemin. Belê beşdarê hêja û delal di dawiya xeleka xwe de Em divin em ji xweha xwe re an ji birayê xwe yî beşdar re an ê temaşevan re weke şîretekê biçûçik fêkî yan berhemê xeleka xwe bînin ziman. Lê belê ez ê bi qisetekê biçûçik ji te re bînim ziman. Fudeyl bin Iyad qencek ji qencê Xwedê bû li ser rûyê erdê. Dibê carekê mirovek bi emir dîtiye Gotiye ma emrê te gihaştiye çi qasî? Gotiye emrê me gihaşte şêstî. 60 sal çêbû. Got maşa Allah ev 60 salê te tu bi al Xuda ve diçê heq te tu bigihîje. Viya got inna lillah we inna îleyh raciûn yanî Xwedê Teala ez dame û lê vegera min sibe bi al Xuda vê. Got ma tu dizane çi wateya vê peyvê ye? Got erê ez ebdê Xuda me û lê vegera min sibe bi al Xuda vê. Got birayê min ew kesê ku dizane ebdê Xuda ye û lê vegera wî sibe bi al Xuda vê ye. Bara nas bike sibe wê di nav lepê Xuda keve. Û ew kesê ku nas kir an Bîr bir ku wê sibe di nav lepê xwe dakeve, wê Xwedê Teala lêpirsîn jê bike. Û ew kesê ku dizane sibe wê di nav lepê xwe dakeve û Xwedanê Îzzetê wê lêpirsîn jê bike li ser emrê wî, li ser ciwaniya wî, li ser malê wî bi çi awayî aniye û çawa belav kiriye, li ser îlmê wî Bê bi çi awayî şîret li derdorê xwe kirine û belav kiriye. Wê Xwedê Teala lêpirsîna vê temamî ji me bike. Û wek ku vî qasî xeleka me jî li ser heft şehîdê ku li ser însan dibin mirov roja qiyametê. Ev ê ha geriya ku ma çareserî ma çê? Ku hesan e. Ji vê kiriyê û pê de. Mirovekî ayîndar be. Li ser riya Xuda û Resûlê Xuda be. Wê Xwedê Teala emrê te yî çûyî û ê mayî jî efû bike. Ez jî ji birayê xwe re dibêjim û ji xweha xwe re dibêjim. Rûpelek nû di navbera xwe û Xuda de vek. Û tobe bik ji gunhê xwe veger. Dema ku tu tobe dike birayê me. Ev tiştê ku ana medxelekê de anîn ziman Xwedê Teala temama xîstikê lê dixe û mehû dike. Dihêle ku ew erda ku tu li ser guneh kiriye ji bîr bike. Ew dema ku te tê de guneh kiriye ji bîr bike. Ew melaîketê ku gunehê te dinivîsin Xwedê Teala dihêle ku ji bîr bike. Bi çi? Bi bafîka dema ku tu rûpelek nû di navbera xwe û Xuda de veke, tu ji gunehê xwe vegere, tu riya Xuda û Resûlê Xuda bi rast û rehnî bigire, tu li qinciyê xwedî derkeve, her wiha tu li karê pîroz û paqij xwedî derkeve, ew karê ku Xwedê Teala jê hez dike û jê razî ye. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.